Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita, pamorahok kita di pangradiota di jamita nanang si patol hasota di parmingguon si ganuk minggu, songoninang di pertangyangan. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita taringot tu jamita di pertangyangan, Ima epistel di hari Minggu tanggal 22 Februari 2026 turpukta ima sian Matius bindu opat ayat sada sahak ro di ayat 10 sada. Matius bindu opat ayat sada sahak ro di ayat 10 sada. Amang inang duk takas hujaha hami turpuhi oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na perjulu di ayat sada takas tajaha didok disi dungi ditugi honto di ima Jesus tu halongonan asa diunjuni sibolis ibana. Jadi ton di perbadia manugihon Tuhan Yesus tu halongonan alai anggona mangunjuni sibolis do. Marhitei saya ingotota ma dang pangunjunani marharoroan sian debata. Alai di luas debatado masa pangunjunani. Anggo na mangunjuni sibolisido. Jadi molo tapado mumuse tutang yang aliamanami unang kami togihon tu pangunjunan na marlapatan rupani pangunjunani dang marharoroas sian debata alai boido di luas hita mengadupi nang akka pangunjunani. Perludo takas dihitai ala sahak resonari saya dong do rupani akka pangatusion bahwa pencobaan itu datangnya dari Tuhan atau Tuhan adalah sumber pencobaan. Sian debatado ro akka ujian manang pencobaani. Anggo diturpuk taon nungatakas anggo na mangunjuni sibolisido nakpe ditogihon to diido tuhatta tuhalongonani disimay bana 40 hari lelengla. Angka 40 hari say tajahadui di bibeltai berhubungan dohot pemurnian pabadiahon sada situasi naim baru. Mulai sian aik nasumar saat rodi si Musa 40 hari tong asa gabe dilehoti mana patik haim baruon di Sinai 40 tahun perjalanan ni bangsa Israel di halongonan song ni nang si Elia 40 hari namar dalam tu gunung Horeb. Jadi angka 40 berhubungan dui dohot angka tanda penyucian dohot paiyason manang situasi nem baru naikon sipukaon. Lai hita dang pala fokus menitik beratkan rupani tu angka 40 na merlapatan di terpuk tahun nungaliling Yesus di halongonani berpuasa somangan sominum. Alani ima dung gale ibana Roma pangunjunani sibolis do anggo na mangunjuni. Diterpuk tahun 3 hali diunjuni Tuhatta Yesus Kristus. Alai idau tama andorak so ditugihon to di Tuhatta tuhalongonani sada pernyataan panindangion suara nama cai tegas rosian banua ginjang mandok di bindu telu ayat 10 pitu didok disi ondo anakku haholongani halamuan ni rohakku do ibana. Diboto sibolisido posdo rohata hataon. Jala mulutai hutun alur ceritana di pencobaan manang pangunjunan di halongonani na perjulu situ tu naing ujunan ni sibolisi itu hatta status haawon hadirion naido toho doho anak ni debata
jala tohodo halomuan naho, jala tarhamona kokodo pangunjunanon. Nah ini semacam pertanyaan yang mungkin muncul, maka dia mencobai, mengunjuni. Alai dok molo tohodo anak ni debata. Taparrohahoma di pangunjunan na perjolo. Dungi didapoton si pangunjuni ima ibana nin nama. Molo tutuho anak ni debata. Molo tutuho anak ni debata. Jadi status. Alai ditaluho Tuhan Yesus Kristus dui. Dang marhite tada halongangan. Ditaluho dui marhite hasatiaon. Haunduhon panguluyon tu debata. Nataboto mulu pangunjunani disido talu jolma. Mulai siat pangunjunan na parjulu si panganon hanguluan si ganopari. Hanguluan ni pamatang. Alai hanguluan ni partondion tong kesombongan rohani. Napatuluhon huaso. Hamoraon. Marpardumuat tu si narikot di ngulu ni jolma. Manusia si ganopari. Ido pangunjunani. Jadi mulut taberek sian terpukon na diunjuni ima hajol maon ni Tuhan Yesus Kristus. Allah takasdo Yesus Kristus jolma doi bana 100%, jala debata doi bana 100%. Anggo diturpuk tahun hajol maon na hido na diunjuni. Allah nung berpuasa ibana marpuaso laho pajonok diri tu debata laho mamuka pakobasion na yang baru. Alai disudena pangunjunani uduk doi mana tu debata jala ditaluhodo si bolisi jala tohoma ibana anak ni debata anak haholongan ni rohani debata molo dipuka pangunjuni idison molo tutuho anak ni debata. Jadi sada perenungan matu hita molo tutu hita naung porsea di Yesus Kristus. Barani do hita mengadupi hamaolon ala ni silangi. Molo tutu hita akan namang kamoliatehon panubusion Tuhan Yesus Kristus. Taulahod do hatana manang natalu do hita di pangunjunan ni sibolisi manang moloro parukilon talu do hita. Dison tema ni terpukta jowon nama au jadi alusak kumaibana. Talu do hita molo sorap pita dohot debata. Talu do hita molo sorap pita dohot tuhata Yesus Kristus. Jadi kami melihat pencobaan ini lebih merupakan penegasan pada status Tuhan Yesus Kristus sebagai anak Allah. Anak yang dikasihinya, hidup seturut firman-Nya, tak sekalipun ataupun tak pernah dia meninggalkan Bapaknya yang setia. Songoni mahita molo tutudo hita aka anak ni debata di bagasan Yesus Kristus unang ma tatinggalhon ibana ta jauh ma ibana di akka hagogotan di akka parukilon namasa dingoluta. Jadi tetaplah berseru kepada Tuhan di dalam segala penderitaan, kesusahan yang terjadi oleh karena kita berbuat benar di hadapan Tuhan. Pertolongannya akan datang pada waktunya, tidak akan pernah terlambat. Pertolongannya akan memenangkan kita dari berbagai macam penderitaan, kesusahan karena kita hidup benar di hadapan Tuhan. Imau pikir kami amanginang manogihon ruas ni huriata di partangiangan atong patuduhom ma natutudoho anak ni debata di bagasan Yesus Kristus. Marhite parangem patuduhom ma natutudoho akana porsea molo mangadupi godang nang akapangunjunan jala molo godang pe dilehon di pasu-pasu debata tuho hamoraon ingok ma toktong marhaposan tu Jehovah ai anak dohot boru ni debatado hita.